Quiero que levanten tus manos al cielo, dale gracias a Dios. Tenemos un ambiente especial. Dios está haciendo cosas maravillosas, ¿verdad? Amén. Y se siente el sonido de que algo maravilloso va a pasar. Amén. Yo quiero pedirte un día de todo y levanten tus manos al cielo, declarando un momento de adoración. Podemos batir las manos como las palmeras se mueven en el desierto. Dale gracias, Señor, porque en estos días hemos podido vivir su presencia. Dios nos está hablando de proezas, de niveles nuevos. Dios nos está hablando de promesas cumplidas. Jesús pagó un precio, un precio de sangre. Su sangre fue derramada para que hoy tú y yo tuviéramos la libertad para avanzar. Ese sacrificio fue hecho para que hoy tú y yo estuviéramos de pie declarando esta palabra de bendición. Gracias, Jesús, por tu sacrificio. Gracias por enseñarnos el amor, el significado del amor. Porque te entregaste, porque de lo recibido damos, Señor, de lo recibido damos, no damos de otra cosa, sino de lo que tú nos has dado en estos tiempos. Y queremos dar más de lo que estamos dando, Jesús, porque tú nos has dado todo. Adórale. Dale gracias. Dice así, el segundo libro de Samuel, capítulo 5, verso 22 al 24, dice: y los filisteos volvieron a venir y se extendieron en el valle de Refaim, y consultando David a Jehová, él le respondió: no subas, sino rodéalos, y vendrás a ellos enfrente de las balsameras, y cuando oigas ruido como de marcha por las copas de las balsameras, entonces te moverás, porque Jehová saldrá delante de ti a herir el campamento de los filisteos. Padre, te damos gracias por tus palabras que hemos leído, va a ser enseñada, predicada.
Háblanos de acuerdo a la necesidad. Hoy estamos deseosos de escuchar. Hoy estamos deseosos, Señor, de poder sentirte, de poder ser ministrados, llenos, operados en este momento. Háblanos hoy, en el nombre de Jesús. Da un fuerte aplauso a Dios. Si yo me doy esta palabra días atrás, no sé si aquí en La Paz ustedes pudieron sentir el temblor que hubo. Claro. Nosotros estábamos visitando una de nuestras iglesias en Corozal. Íbamos en el auto, en la carretera, y pudimos sentir el movimiento de tierra. Y de pronto, para los científicos, era algo normal, ¿verdad? Pero desde que yo tengo uso de razón, amén, muy pocas veces un sismo se quiere sentir en todo el país, ¿verdad? De pronto hay un epicentro y ese epicentro se siente como fuerza, sobre todo en este sector de la costa atlántica, que no estamos muy acostumbrados a mover de la tierra. De pronto ya en el Pacífico, en el eje cafetero, en el centro de Colombia, en el sur sobre todo, hay muchas experiencias de sismos. Y mientras esto sucedía, este ruido, la tierra se movía, y escuchamos testimonios de personas que se cayeron, vivieron, que sintieron el mover de la tierra, el ruido de Dios. Diga conmigo, el ruido de Dios. El ruido de Dios. Amén. El Señor me habló y me decía que viene un tiempo especial, y estamos decretando que Dios está moviendo la tierra, pero la está moviendo a favor tuyo y a favor mío. Viene algo maravilloso de Dios, porque en la agenda de Dios Él ha dispuesto en este tiempo remover la tierra, despedregarla, desarraizarla, prepararla, porque la siembra que va a caer en este tiempo va a traer grandes cosechas. Aleluya. Viene un tiempo de milagros creativos, viene un tiempo sobrenatural, viene un tiempo de aceleramiento a favor de nosotros. Yo no sé si usted lo está creyendo, y de pronto sus pastores, los profetas que han venido en este tiempo, tiempos atrás, profetizaron este tiempo, aleluya, profetizaron este momento sobre tu vida, y yo no sé si de pronto has tenido duda, porque el año comenzó y los meses pasaron y no viste respuesta clara, contundente de lo que hemos venido hablando, del rema de Dios para esta casa. Pero hoy estoy totalmente convencido de que Dios está trayendo el ruido, de que Dios está moviendo este municipio. ¿Me estás escuchando? Que este municipio será luz, no solamente en el Valle, en Cesar, sino que Dios comenzará a hacer grandes cosas. Amén, aleluya. Y lo de Dios está por venir. Dile al que está a tu lado, lo mejor de Dios está por venir. Aleluya. Aplauda al Señor por eso. Amén. Mire, cuando hablamos de tiempos de pasión, hablamos de un tiempo de soportar. Amén. Y hablamos de avanzar. Jesús soportó todo por amor. Amén. Y porque ella tenía un diseño y un propósito que cumplir en la tierra. Desde el Génesis 3:15, el primer versículo mesiánico, cuando el hombre falla en el Edén, ya Jesús tenía el propósito de venir a la tierra y vencer. Amén. Vencer la muerte de la cruz. Por eso Dios nos está hablando de estos días y nos está diciendo que las proezas, los milagros, las señales, las promesas que el Padre ha hablado tendrán un cumplimiento, pero hay un proceso de forzarnos, hay un proceso de movernos, y hemos venido hablando en toda esta campaña de no quedarnos quietos, porque hay un asunto que no solamente depende de la gracia, de la misericordia, del deseo del Padre para que tú seas bendecido. Él está deseoso de que tú seas bendecido.
Pero hay un asunto que depende de nosotros. Amén. Dile que lo que tienes que mover. Hay un asunto que no depende del predicador, del profeta, del pastor, del apóstol. Y de pronto tú mañana dirás, la palabra que se lanzó no se cumplió en mi vida. Pero hay un asunto que trae un efecto especial. Y si esta palabra que has recibido en todos estos días no produce un efecto de acción en tu vida, no podrás alcanzar lo grande y maravilloso que Dios tiene para ti. Y por eso el desafío para esta iglesia, para esta casa, es grande en este tiempo. Porque lo que queda después de esto no es que se acabó la campaña. Este asunto sigue, ¿me estás escuchando? Esto no se detiene hoy ni mañana, no, no, no. Esto sigue avanzando. Porque el proyecto de Dios sobre tu vida apenas está comenzando. ¿Cuánto le diría a Dios? Y en este pasaje la Biblia dice que los filisteos estaban en el valle de Refaim, conocido como el valle de los gigantes, y estaban allí para atemorizar a David. Versos atrás, ya David había vencido en primera instancia al primer ejército filisteo que lo atacó, que lo vino a atemorizar. Ya David tuvo un encuentro con los filisteos momentos atrás de este pasaje, y el encuentro fue glorioso, hubo victoria. David venció al primer ejército filisteo que les atacó, pero más sin embargo la Biblia dice que los filisteos se agruparon otra vez al ver que fueron derrotados. Trajeron más ejércitos, tenían sed de venganza. ¿Cuántos de los que están aquí hemos tenido grandes victorias en el Señor en estos tiempos? Amén. Amén, ¿verdad? Amén. Pero miren que está claro, no te confíes. No te confíes. Hay que seguir luchando. Hay que seguir luchando. Y yo había vencido en primera instancia a los filisteos. Y en este pasaje dice: y los filisteos volvieron a venir y se extendieron en el valle de Refaim. Allí rodearon el campamento de hebreo. Pero la Biblia dice: y consultando David a Jehová, él le respondió: no subas sino rodéalos, y vendrás a ellos enfrente de las balsameras, y cuando oiga ruido como de marcha por las copas de la balsamera, entonces te moverás, porque Jehová saldrá delante de ti y herirá el campamento de los filisteos. Amén. Amén. Mira, humanamente, cuando nosotros venimos de una victoria con el mismo enemigo y ya lo hemos derrotado, normalmente nosotros decimos: si ya lo vencimos un día, lo podremos volver a vencer otra vez sencillamente. Amén. Pero me llama la atención algo maravilloso de David. Él ya había medido sus fuerzas militares con el ejército filisteo y los había derrotado en batalla. Y él sabía que estaba fuerte. David conocía la capacidad de su ejército y sabía que tenía la capacidad de volverlos a enfrentar y volverlos a vencer. Lo había hecho innumerables veces y lo había vencido innumerables veces. Pero cuando David ve otra vez que el ejército filisteo se agrupa, se recupera, y al frente del valle de los gigantes, el valle de Refaim, vuelve a atemorizarlos, vuelve a desafiarlos, él no actuó ligeramente. Él no actuó, como hablábamos ayer, basado en las motivaciones y emociones humanas, en sus propias fuerzas. Dile que está a tu lado: este asunto no es en nuestra
propias fuerzas. Aunque haya confianza en Dios, el Señor en cada batalla siempre da nuevas estrategias. No podemos confiar y seguir peleando las batallas con el mismo rudimento y armas del pasado. Dios nos está equipando. Yo veo una iglesia guerrera que se está levantando en la paz. Yo veo mujeres guerreras. Yo veo profetas que Dios está activando. Yo veo jóvenes que Dios está activando. Yo veo un mover ejército, un mover militar que el Padre está levantando sobre esta iglesia. Aleluya. Yo veo hombres de Dios, cabezas de Dios, que van a levantar. Ay, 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 sencillo, le dijo, vamos a enfrentarlo. Otra vez pudo haber dicho, vamos a enfrentarlo y vamos a derrotarlo, usando la misma estrategia que usamos en el pasado. Pero cuando hay un hombre de intimidad, cuando hay un hombre que no actúa en sus fuerzas, es un hombre que consulta a Dios. Y la palabra es clara cuando dice, David consultó a Dios. ¿Qué tengo que hacer? Aló. Yo no sé cuántos de los que están aquí van a enfrentar una batalla ya conocida o nueva. Vencida o apenas comenzando. Pero el secreto es entre la intimidad y consulta. A veces queremos que el profeta nos diga la solución de todo y queremos todo suave, o que el pastor nos dé la solución, y no nos queremos comprometer nosotros en la intimidad, sino queremos que el pastor nos diga en consejería, haz esto, haz lo otro. Por si mañana nos sale mal, le echamos la culpa al pastor. ¿Cuánto ha sucedido así? Usted me dijo. Queremos como Poncio Pilato lavarnos las manos y no tomar riesgos. El Padre me está hablando y me dice que Él va a engendrar, va a tomar, va a empoderarte de una unción de indignación. Vas a tener indignación de lo que vas a ver afuera. Y vas a ser un hombre y una mujer de riesgos. Porque los temores van a desaparecer. Porque cuando hay conexión, hablábamos que cuando hay conectividad cielo-tierra, transferencia cielo-tierra, entonces podemos ver cosas maravillosas y podemos estar seguros de que cada paso que vamos a dar es direccionado por Dios. David consultó. Pregunto, ¿estás consultando al Padre? Pregunto, ¿estás siguiendo haciendo las cosas a la carrera? Pregunto, ¿estás en un afán no bíblico, un afán propio? Pregunto, oh, me estás escuchando, mujer, hombre, has fracasado en muchas áreas, pero la pregunta es, ¿has entrado en la intimidad? La pregunta es, en los proyectos o en las puertas que se han abierto, simplemente has entrado en un momento de inquietud en Dios y decirle, Señor, tú estás ahí. ¿O cómo le hago? Y la palabra es clara y contundente. David consultó, porque él sabía que las estrategias en Dios son nuevas. Mira, las batallas que vas a tomar en este tiempo, aunque sean las batallas que has tenido muchos años atrás, las vas a enfrentar con una disposición nueva, con estrategias nuevas. ¿Me estás escuchando? Mira, ya no te vas a esforzar como antes. Ahora Dios va a actuar, porque cuando hablamos de milagro, cuando hablamos de proeza, estamos hablando de una intervención divina de Dios a favor tuyo, a favor mío. ¿Me estás escuchando? Cuando hablamos de un mover divino, estamos hablando de que estamos expuestos a un milagro, y eso es lo que yo siento para ti esta noche. El milagro está en tus raíces. Amén. Dios le dice, cuando David consulta a Dios, entonces Dios nos da diseño. Tú no puedes tener el diseño si no has consultado al Padre. Amén. Tú no puedes cargar la maleta de problemas como las chicas
hay cielos abiertos. Tú no puedes llevar los problemas tuyos ni de otros en tus fuerzas. David consultó a Dios. Yo siento que sobre la paz viene un mover espiritual sobrenatural. Mira, hay puertas que se han cerrado a tu vida. Hay asuntos, hay detalles espirituales que se han levantado en tu contra. Pero yo siento que esta iglesia no tiene días de estar en la intimidad con Dios. Y mientras predicamos aquí, y aquí se siente el mundo espiritual, y Dios está haciendo milagros en este lugar, en este recinto, en esta casa. Pero no es suficiente. Hay asuntos en el mundo espiritual que están sucediendo mayores que lo que están sucediendo aquí en estas cuatro paredes. En el mundo espiritual, los ángeles guerreros y ministradores del Padre están tomando control y potestad de un territorio que Satanás había conquistado. Pero ahora ese territorio espiritual nos pertenece a nosotros, porque el Señor está conquistando. Y el Padre le dice a David: no te vayas de frente. Me llama la atención algo. Si ustedes han leído la historia o han hecho una serie de la vida de David, en las guerras, en la batalla, David siempre fue un hombre que fue de frente. A ver, aún en su primera batalla con Goliat, dice, post de batalla, caminó y corrió hacia adelante. Siempre fue de frente, nunca echó para atrás, nunca se escondió. Pero hoy Dios le dice un diseño. Hoy Dios le da una orden. Amén. Hoy Dios te dice: tengo diseños nuevos de batallas para ti. Tengo diseños nuevos de guerra para ti. Yo siento que sobre los padres de esta casa, los pastores de esta casa, Dios va a derramar una unción fresca. Dios está comenzando a traer nuevas ideas. Dios está comenzando a entregar nuevas llaves, pastor. Y hay muchas personas que de pronto se van a resistir. Y hay mucha gente que de pronto no va a entender. Y hay mucha gente que de pronto va a juzgar, va a señalar. Yo te invito al día que no digas, no levantes nada, hasta que no veas el resultado contundente de Dios. Porque yo siento que los filisteos que se han levantado sobre esta casa van a salir derrotados en este tiempo. Verán los enemigos caer bajo tus pies. Yo te lo estoy diciendo en el nombre de Jesús. Amén, amén, amén. Dios te va a dar la victoria. Nada ni nadie. Amén. Pero dile que está a tu lado: hay nuevos diseños de guerra. Amén, amén. Para que tu esposo se convierta, para que tus hijos se conviertan, para que la droga salga de tu casa, para que el alcohol salga de tu casa, para que el adulterio salga de tu casa, para que la ruina salga de tu casa, para que la hechicería salga de tu casa, para que la división salga, la rebeldía salga de tu casa. Ay, ay, me estás escuchando. La pobreza, las maldiciones herenciales salgan. No es como de pronto lo has venido haciendo, de pronto en un tiempo te dio resultado. Ahorita vas a entrar en la intimidad y te vas a dar cuenta, alabado el nombre del Señor, antes que se acabe este trimestre. Yo profetizo que estos 3 meses serán meses de respuesta, serán meses donde los filisteos subirán y donde los gigantes que te atemorizaron en un pasado y entonces viene el plan de Dios para David. Y le dice a David: no subas a pelear el valle. Yo siento que el padre le está diciendo a David: esta pelea es mía, quédate quieto. Yo siento que el padre te dice: tranquis, tranquis. ¿Cuántos tienen una batalla bien dura en estos días? ¡Brava! Ay, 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 sí. Sí, ¿verdad? Dura, dura, y usted cree que la perdió y se metió estos días de reflexión y usted está pensando ya en lunes volver a enfrentar. Pero hoy el Padre te dice: tranquila, tranquila. Hoy el Padre te dice: nada de nervios.
emprender en estos días, la va a pelear Dios. Yo no sé si usted entendió. Esta batalla tú la vas a pelear. Esta batalla, te dice el Padre, apártate, que ahora yo entro en escena. Y yo siento que el Padre está entrando en escena en tu vida. Y vas a ver la escena. Y David obedeció. Y el Padre le dice, rodéalos y escóndete detrás de las balsameras. Y cuando escuches ruido, como ayer lo hicimos, ruido como de marcha, me dice la Biblia, entonces saldrás de las balsameras, herirás a los filisteos, los perseguirás y los destruirás. Hay algo particular en este pasaje que quiero enseñarles. Las balsameras son unos arbustos pequeños pero frondosos, y sus hojas son como unas copas. Cuando sopla brisa, cuando sopla un viento, las hojas, como son como unas copitas, comienzan a producir un ruido. ¿Ven? Las hojas se unen y se pegan una a otra y comienzan a producir ruido. Las balsameras también tienen una particularidad. Cuando se tronchan sus ramas, botan una resina blanca. No sé si ustedes en la Biblia han leído el bálsamo de Galaad. Las balsameras son los arbustos donde sacan el bálsamo. Es una resina que sirve para curar las heridas. Es una planta curativa. Cuando se troncha, trae consuelo, trae sanidad. Y yo siento que es lo que el Padre está haciendo en estos días. Está trayendo sanidad a tus heridas. Porque te vas a recuperarla de la batalla del pasado. Porque la batalla que vas a enfrentar en estos días va a ser trascendental. Esta palabra trascendental es terrible, ¿verdad? O ganamos, no nos queda otra. No podemos perder. Estamos en el último minuto del partido y hay un penalti a favor de nosotros. No podemos perder. ¿Aló? Es trascendental. ¿Aló? Lo que tú estás librando en esta época es trascendental. Yo no sé si me estás entendiendo. Si logras la victoria, traerá significado para tu casa, para tu familia, aún para los que no han nacido. Aleluya. Lo que tú tienes en tus manos, la responsabilidad es grande. No podemos perder esta responsabilidad. Por eso el Padre te ha congregado en estos días, para que seas empoderado, para levantarte del polvo, para decirte, todavía puedes seguir peleando, todavía puedes seguir luchando, porque por medio de lo que Él te ha entregado en este tiempo, vas a cambiar tu destino. Alabado el nombre de Dios. El destino que viene para ti no es el destino que estás viviendo. Aleluya. El destino profético que el Padre ha trazado para ti. Y lo dice con Dios. Detrás de la balsamera, Él no sabía cuál era el proyecto del Padre. Uno simplemente tiene que obedecer, ¿verdad? Uno obedece y Dios se encarga del resto. ¿Cuántos de los que traen aquí tienen esa capacidad de obediencia, aunque no entiendan el asunto? David diría, bueno, yo ya los enfrenté y me di fuerza y los puedo vencer, pero si el Padre dice que los rodee y me vaya detrás de la balsamera, bueno. Amén. Y si el Padre me dice que tengo que escuchar una señal
y la señal es como un ruido de marcha. Tengo que obedecer. Amén. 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 Diga conmigo, cuando Dios hace ruido, los gigantes caen, los demonios huyen. Eso es lo que está sucediendo en La Paz. Dios está haciendo ruido. Amén. Oh, ¿me está entendiendo? Dios está haciendo ruido. Amén. Están los gigantes al frente de tu casa, los gigantes al frente de tus narices, pero Dios está haciendo ruido. Y la Biblia dice que Dios comenzó a cumplir, y David detrás de las balsameras. Mira, la única manera de que las balsameras hicieran ruido era que soplara una brisa. Y yo puedo entender que cuando David estaba ahí con su ejército preparando la señal para salir a la batalla, yo siento que Dios vio el momento, en la agenda se movió el momento, y la única manera para que las balsameras se encontraran y las copas comenzaran a sonar, Dios tenía que soplar. Y eso fue lo que pasó. Dios comenzó a soplar. Amén. Amén. Dios comenzó a soplar. Dios comenzó a soplar y las balsameras comenzaron a escucharse. El soplo de Dios va a comenzar a sentirse en tu vida. El soplo de Dios va a comenzar a sentirse en La Paz. Los que un día levantaron la mano contra ti van a reconocer su pecado y vendrán a pedirte perdón. Los que un día fueron agresores, perseguidores, hoy quedarán vencidos a tus pies. Te dice el Señor, aleluya, que los principados de este municipio, como profeta decreto, aleluya, que las tierras de este municipio volverán a la ganadería, volverán a la agricultura. ¿Me estás escuchando? Aleluya. Dios dice que va a cambiar la economía, porque ya no seremos vistos, ya no habrá maldición, ya no habrá iniquidad, ya no habrá muerte, ya no habrá corrupción. Dios comienza a hacer ruido. Los hijos de Dios tomarán los cargos públicos, las alcaldías, los consejos de este lugar. Dios comenzará a planear y estipular lo nuevo que viene para esta casa. ¿Me estás escuchando? Porque hay una maquinaria que quiere destruir la misión de Dios, no podrá. Dios comienza a hacer ruido. Este es un tiempo especial. El tiempo que viene para este municipio será salir del anonimato otra vez. Amén. Amén. A su nombre. Satanás ha traído iniquidad sobre La Paz. Amén. Por lo ilícito. Amén. Pero hoy Dios te dice que vienen estrategias nuevas de empresas, estrategias nuevas de negocio. Esta tierra va a comenzar a ser bendita. Gloria a Dios. Lo que se siembre va a producir. Algo sobrenatural viene de Dios. Lo que durante muchos años trajo muerte, trajo resequedad, trajo estancamiento, trajo maldición, ya no traerá más eso. ¿Me estás escuchando, iglesia? Yo sé que de pronto aquí hay hombres y mujeres que están luchando para cambiar sus ingresos, para moverse en otra dimensión de Dios, pero te dice el Padre, viene una nueva estrategia de Dios. En este tiempo consulta al Padre. El Padre te dirá, aleluya, cómo vas a ser bendecido de una manera sobrenatural. Ay, ay, ay. Yo no sé cuántos empresarios fracasados hay. Yo no sé cuántos microempresarios que están arruinados. Yo no sé cuántos soñadores hay que no tienen dinero cómo hacer empresa. Pero te digo algo, Dios está haciendo ruido en esta noche sobre tu vida. Alaba el nombre de Dios. Las balsameras están comenzando a sonar. El sonido de marcha comienza a sentirse. Comienza a sentirse otra vez. En el nombre de Jesús. Y comenzó Dios a soplar. Amén. ¿Cuántos sienten ese ruido de Dios?
Yo siento que hay muchos que están pasando. Yo siento que hay muchos que arrancan empujados. Yo siento que muchos están esperando que algo suceda para tomar una decisión. Pero el soplo de Dios hace sentir. Y la Biblia dice que cuando comenzó Dios a soplar, las manzaneras comenzaron a hacer ruido. Y dice la palabra que era el ruido como de qué. Amén. Los filisteos estaban en el valle de Refaim, y los filisteos comenzaron a escuchar que estaban rodeados. Amén. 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 Una marcha. Estaban rodeados. Los filisteos comenzaron a decir: nos emboscaron estos hebreos. Amén. Dios soplando y las manzaneras haciendo ruido.